Kompañia Indústria Timor Block husu governu atu apoia formasaun tékniku ba traballadór sira. Manager Kompañia Timor Block Building Industry, Teofilio Tomás de Deus, ba jornalista sira, hafoin simu vizita Ministru Komérsiu no Indústria, tersa-feira, loron 4 fulan Fevereiru, tinan 2025. Teofilio rekomenda ba governu atu apoiu sira, liuhusi fasilita formasaun tékniku ba sira-nia traballadór timoroan sira, nune'e sira bele servisu iha kompañia indústria konstrusaun materiál nian ho di'ak liután. Hanesan kompañia mós hakarak husu apoiu nafatin ba governu tanba bele fó apoiu ba ami-nia formasaun ba traballadór sira, bele apoiu tan ba sira seluk ne'ebé maka kompañia presiza. Karik liga ba formasaun, formasaun saida mak sira presiza? Formasaun tékniku ba traballadór sira-nian, ne'ebé maka hanesan sei fó formasaun ba ema hotu-hotu, maibé ami Timor Block dala barak ona mak seidauk hetan formasaun husi SEFOPE. Hatán ba rekomendasaun ne'e, Ministru Komérsiu no Indústria Filipus Nino Pereira promete, nia parte sei organiza interministeriál atu partilla informasaun ne'ebé adekuadu ba traballadór sira, oinsá mak bele eleva tan koñesimentu hodi servisu ho di'ak liután. Maka ita hakarak, liuhusi vizita ida-ne'e, ita haree katak iha atividades balun ke husi parte Ministériu Komérsiu Indústria sei organiza interministeriál, nune'e bele fasilita partilla informasaun ne'ebé mak adekuadu, nune'e ita-nia kompañia sira bele hatene saida mak sira tenke halo, por ezemplu, kona-ba traballadores nian ne'e, sira-nia seguransa ne'e oinsá, i depois kona-ba rai ne'e oinsá, kona-ba merkadu, ou buat sira seluk tan ne'ebé mak sira presiza para atu eleva tan koñesimentu husi sira-nia traballadores, i inklui mós na'in husi kompañia ne'e rasik. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.